Mientras el helicóptero mantenía cobertura, los soldados evacuaron a 2 elementos de la Guardia Nacional gravemente heridos hacia hospitales especializados. En el terreno quedaron las evidencias: 2 armas largas, cargadores, balas y equipo táctico de alta gama, idéntico al usado por fuerzas especiales, pero en manos criminales. Esta noche en Apatzingán se demostró una verdad cruda: la guerra ha evolucionado. Los cárteles ahora reclutan internacionalmente, como el adolescente venezolano, y usan tácticas militares. Pero también reveló que la tecnología castrense responde con fuerza abrumadora. Un soldado murió, pero su sacrificio permitió capturar operativos clave en la guerra por Michoacán.